Yuk, Rama minum jamunya. Jamu kunil dan teh. Oke. Nih jamunya nih. Bisa buat ngaca loh dari sini. Ting ding. Oke. Yuk. Aku mau isi ini dulu. Nanti kalau udah itu selesai, nanti aku habis itu minum ini. Ini mama, ini aku. Panas. Masih panas. Kita tunggu dia sampai adem dulu. Coba dibacain dong, Mama. Aku gak bisa baca Latin. Ini udah marah, dingin ya, Dek. Panas. Kena bibir aku. Ayo. Masih panas. Kamu tambah. Berapa mas? Iya. Beli air Mbak Hija. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Aku. Kalanda mama we lo, ini lo udah mau habis Ting. Yo. Adi minum ya. Sungguh indah. Ayo diminum ah jamunya. Dek. Ini mama sudah jok lagi loh ini. Ayo dong adek. Ini mama itu bikin jamu itu buat adek. Tapi ini masih panas. Enggak ya cinta. Justru itu hangat-hangat itu. Panas banget loh. Enggak. Enggak. Dan mama udah habis 1 gelas kok. Itu sekolah ya? Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Latihannya tuh. Sugar glider. Kayak kucing. Nawas. Ayo. Nah, mama sugar glider mendingan kucing. Ada gelenggang-gelenggang jangan dirasain. Panas. Kalau sedikit-sedikit malah kerasa. Panas. Enggak. Ayo, Dek. Bismillahirrahmanirrahim. Panas ya Allah. Itu justru itu biar membunuh kuman-kuman yang ada di tenggorokan gitu loh. Yuk. Ayo, langsung gelegek-gelegeng. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya, minum obat ini batukku hilang dan tidak ada penyakit lain. Nono loh. Yuk. Itu masih kalau belum itu loh ya. Emang minum. Ya bentar Loh, dong. ibu aja udah 1 gelas loh tadi loh ya. Tuh, banyakan mama lagi tuh dan yuk. Ayo tuh Dek. Cinta minum jamunya dulu. Kamu dulu itu minum jamu lah cepet sembuh toh. Ini minum sirup udah belum lah ya. Itu anti radang. Tapi ini panas. Enggak. Enggak. Hangat-hangat gitu minum jamu ki. Ayo dihabisin lo, belum habis kok. Cincinnya
mama udah habis 1,5 gelas, itu tandanya udah nggak panas, udah aman buat tubuh gitu loh sayang. Ora mungkin toh mama kok nyuruh panas-panas suruh minum, ya bahaya, bisa melepuh air panas. Ini kan udah anget, jadi mama itu ada suruh minum. Ketombo sayang. Yo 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 yo. Seger-seger. Yap. Ini tuh kunil atau kunyit dicuci terus digeprek. Kunyitnya ya apa ya, setelapak tangan atau seruas 5 jari. Itu sugar blender. Udah gitu terus dicuci bersih, digeprek, kasih air, dicuci dulu toh bersih, terus digeprek, dikasih air 2 gelas, dikasih teh sedikit, terus direbus, dipanasin toh. Setelah mendidih diamkan dulu sekitaran 3 menit mendidihnya. Setelah itu dimatikan. Setelah dimatikan tunggu hangat-hangat, kuku dikasih madu, kasih madu sama ekstra daun kelor sedikit aja. Meringis. Oke, love, sehat-sehat ya sayang. Love you, bye bye.